Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Semoga teman-teman sehat, panjang umur dan murah rezeki. Hari ini saya beli kembali satu di tambak. Saya sembunyi di semak-semak ini, di samping tambak. Mudahan poin. Anginnya cukup kencang teman-teman ya, sekali angin. Dan poin banyak hari ini teman-teman. Teman-teman jangan lupa like dan subscribe. Salam satu hobi. Kita langsung saja menunggu Belibis. Oh, sayang sekali di depan. Bismillahirrahmanirrahim. Angin kencang.
sore pulang. Hari ini banyak yang belum poin, mudah-mudahan nanti bisa lebih banyak lagi. Padahal sudah pas ambilannya, ternyata belum mengenai target. Saya heran juga nih kenapa angin lumayan sih kencang. Teman-teman, jangan lupa like dan subscribe. Mudah-mudahan nanti punya lebih banyak lagi, teman-teman. Kita pulang dulu. Salam, satu, hobi. Jauh sekali. Bismillah.